Bubagrani naharmung, Bubagrani chaitokmung, Bubagrani chubamung, Bubagrani kha kaham bai joto thaiono twirok bagwi khanijak tongmani eba nokrok tangwi kicha micha tongdrop hai phano riwi tongmani mangpili kwbangma thaiono kasai tongmani haino tabuk Khowai Tulasikor RD blockni bisingo kwlaijak Purbo Basaibari ADC village Gopal Nagar kamio bo tini nok tangwi rikha Bubagrani o naharmung bai. Gopal Nagar kamini o Hindustani dophani bukhukjwkno tini jeswk manya phano tin nok paiwi bono nok tangwi rikha tongdrop. Phiyaba kwbangma bisini simingno abo hai khlai bo bwsa khorokbano twiwi sai logio kwrwi je mantwi kamla ongkhorwino chai tongmani bwsa khorokbano pusiwi, phiyaba card BPL wngwi tongwi bo nok huk tabukbo haphangni thani manya wngwi tongmani koktwma. Haini bagwino o haphang nok riya wngwi tongmani jorao phano tabuk watwi nobar wngwi tongmani jora buini tongtwino tongna muchungna, buini chatwino chana muchungna hinwino o nok kwrwi wngwi tongmani jorao tini jeswk manya phano tin paiwi, wa paiwi borok nok huk kisa misa swnamwi tangwi rilaimani mangpili kasai phaikha. Asrambari YTF ni chaitokmung eba naharmung baino tini o bukhukjwk Lalmoni Saltao no tini thangwi nok tangwi rikha borok. Tai o chubalaithani thangwi manjagwi kha Central Working President Prasmit Debbarma, Sub Zonal Chairman Tapas Debbarma, Organize Secretary Jayanta Debbarma, tai Purbo Basaibari Chairperson, tai kwbangma Asrambari YTF ni adong song. Naitongni puilani simi paithak jora chaya kwrwi o mangpili no. Video report, Chini Kok TV. Nokni YTF ni oro tini samung tanglai tongmani, tamoni bagwi abo tanglai tongkha norok je oro choti rok swlai tongmani ta? Belai hambai nokni media person rokno, bai Tripura hasteni joto lukurok nai tongnai rokno. Puilano ang omono kwchana muchungo je tini chini 3 tarik May 2022 chini Youth Tripura Federation achaimani sal. Bo chwng o achaimani salno rwgwino chwng tini Purbo Basaibari kaisa VC o chini Hindustani kaisa chakrajwk bo saichungno tongwi tongo. Hwnkhe bini nok rok belai khe hamya. Hwnkhe chwng tini abono rwgwino bono chwng tini chini Youth Tripura Federation ni wngwi bono motino chwng bono kunu rimai phano bini nok kwbai kichingno chwng tangwi rinani phaima se. Chwng tini ro phai sokphaikha ani logi tongo ani youth ni joto team. Hwnkhe mo VC ni chairman, vice chairman, monitoring committee ni member rok tongo. Tei district ni district secretary rok, district ni member rok bebak no tongo, joto joto jaga ni tongo. Hwnkhe chwng abono khlai tonglaijago tai ko tabuk. Hwnkhe tei nok tang rimani bade tai chubamung rok kunu rinai rok da hinwi kha. Chubamung mo nok tangmani bade chwng bono mari mankhai bo kisa ri kwlangnai, koi din chai tongnani bagwi. Do, hambai. কোন পার্টি ঘর বানাই দিছে? বুবাগ্রা পার্টি আমার ঘর আইয়া আমার বানাই দিছে। কোন পার্টি, কোন পার্টি ঘর বানাই দিছে? তিপ্রা মথা বুবাগ্রা। তিপ্রা মথা? হ্যাঁ। বুবাগ্রা। হ্যাঁ। এরপরে আপনারা আগে কোনো বিজেপি হাপাং ঘর টর দেওয়া হয়েছে নি? দিছে না। দিছে না? এরপরে আয়া গেছে নি বিজেপি পার্টি ঘর টর দেওয়ার কথা কয়ে গেছে নি? না, কইছে না। কইছে না? দিছে না। এরপর আপনার বাড়ি কোন জায়গাতে? গোপালনগর। গোপালনগর। পঞ্চায়েত? পূর্ব বাসাইবাড়ি। আপনার নাম? লালমনি সাঁওতাল। আপনার স্বামী আছে নি? নাই। বাচ্চা আছে নি? বাচ্চা আছে পাঁচজন। কয়জন? পাঁচজন। পাঁচজন। কেমনে খায় আপনি? কাজ করে খাই। কাজ করিয়া। বুবাগ্রাকে ধন্যবাদ করছি আমরা। আর আপনার এই গ্রামের নাম কি? গোপালনগর। গোপালনগর। আপনার পঞ্চায়েত নাম? পূর্ব বাসাইবাড়ি। পূর্ব বাসাইবাড়ি। আপনার রেশন কার্ড কি আছে? বিপিএল। বিপিএল? হ্যাঁ। আচ্ছা। আগের বিজেপির পার্টি কোনো আপনার ঘর টর দেওয়া হয়েছে নি না? দিছে না। দিছে না? আচ্ছা। কখনো কয়বার কইছে না, কয়বার কইছে না, দিব দিছে না আমার। আচ্ছা। আপনার স্বামী আছে? স্বামী নাই। বাচ্চা আছে? বাচ্চা আছে পাঁচজন। পাঁচজন। আপনি কেমনে খায়? কাজ করে খাই। কাজ করে খায়। কি কাজ করে খায়? এমনি মানুষের কাজ পাইলে যায়, কাজ করে আনে, খায়। খেতে টেতে কোনো আছে? নাই। নাই। আচ্ছা, এখন বুবাগ্রারে কি আপনি ধন্যবাদ দিতে চাই? বুবাগ্রারে আমার ঘর আর আইয়া বানাই দিছে, আমি এরে অনেক ধন্যবাদ করেছি। ধন্যবাদ। নমস্কার। Bubagra re? Ha.